asomna matam so hawkhibana makhoi anina hainaba matam adu yorakladuna rengamla mama ibe mameri ki manakta lai ama rengamla ama sida laye kri haining bano ama ibang de nang apaga thaba ama chakhibani kri tawre nabang hangbabo kri gino krista tawde som hangpane to ama nachanga sidi wa ma haige ama nang yabigadra ichana haiba wabu kregi amana yaroi kaiwano ama maitai nupa kumardo khangpra rengamla nangdi garamna ma khangliba ama khomo khangpro khangini ama ai hawkibu wari singdo pumnamak loina khange kanhana lali kanhana chumi haibado ama makhaiga aikhaiga ichin inauni ama lairik tasu mayam yauri mayam tamli ama adana khana dabi chaina dabi khana chaina bayawdana nasinan leise ama rengamla hawkiba matamda nangi apana wakhal khantha hawdabagi thokpa ngaktani ngasi ichana asigi wa haireklibase kanana haibano aisu khangi ama kanana lanba ama amana haidrasu ado amaga apaga nakhoi ani hawjiksu makhoida sauribra nangi apa hawjikti makhoida sawba leite makhoiba amuktang thenarabadi soikhre lankhre haina haigani khana leipane ebong de ama nangi na bungdi hawjiksu makhoiba yade rangamla krigino nangna masi mayamsi hangise ama ai kumargi machanupa atomba pari maha kaiga khangneye nuksinabane ama ai noida asakoibase haidokte haidoklabadi noi sawgani haiduna ama ngasi mahakna aibu lawba laklagani ma ngairamlagani ama amana aibu ayaba bibiyo ama ai mahakbu yam nuksibane ama mahaga aiga kainaba ngamloyi ama kari haiba rengamla nangna toramnise karino ama noibu makhoida asawba leitre haiba natra duga krigi amana yaningtaba ulibano ama ai mabu yam nuksi ama ai mahagi matung inkrage ama ebang zon laktringai amana ayaba bibiyo pare ichana ado yongna mahaba nuksinabadi ama na muthilage ama punama thengnarage rengamla nang mu chatpagi ayabado amana pirabane ama rengamla mama bu konsilaga kapi chalo nabang halaklabadi afaba oiraroi rengamla chalo rengamla mama bu amuktang hanayinglamnaga parigi manaktamna laklami aduga astamna hari rengamla tamuja khara thuna chalase aige ibungdo apaga thaba ama chitki haye mai halaklabadi yararoi lao chalase tamuja hoi adadi chalase lao asi hairaga pari amadi rengamla makhoi ani matam kuina ngaijarakpa nuksi panthung adu yaukhirami somdana khulakpa amadi John mayumda halaklami ebang rengamla akhoi halaklene John ebang dadadi changkhisine apa krino me ai machan bu kokjabane masidi lao makhoi anina imangda changakpada meri sofa da phamlaga kaplaga lenami madu obada Johna mama gi manakta changsilaga hanglai ama krido bayawre ama na kaplibadi mere nangna kaplibadi krido re krilabagi kaplibano ama hayo krido rage macandi kadaida lekre ama na kaplaga lerise mana tharoktrise kaigino machan ebong rengamla nang kai lege
Ama kaplise kaygino aha khungnak laroi chatkre krai da Mary krino nangna haise krai se kre haibano Maitei ibong Kumar gi machanupa atomba adana puraga chakre makhoi ani yanaduna chenkre Ama mado karamna mado yaroi Ama ai moi bu soidana hatkani Ama kri ai gi khosamaktada laklaga ai gi chanbo pukhiba ai ngasidi tampakta Impal da setlaga makhoi bo aina soidana para tambigani Ama apa ai japige John asi hairaga yam sauna chatkirami mahaki marup kharaga Impal da jatki John Krino nangna torido ngaikho John khalakpa Krino loina soina batare chase thona asi hairaga Mary amadi khalakpa makhoi anisu John hoina chatkhiba adugi matung inaraklami somdana pari amadi rengamla pari gi yumda yoratuna gari dagi kumthari aduga pari na mama bu kawrai ima itaima tare kai daure atomba natung deiduna kanano ne ima namong lupini makhoi na ngangnari badu taraduna imung da leramba makhoi sting adu thorai kari imong ne ba karai imong gi mingdi kari mingau ba ama rengam la kawe rengam la na ma gi ming harak badada pamel amadi Kumar makhoi ani yengnei adudi nang kholak bagi machanupi mane ama ai bu namau oina lofsimbiyo namau de Kristo khangte ama ai hagol yare imau sidi nungaina leiraga loredana nangdi nasak yam phasaina aikhoi atomba se nupi khanbaga anthokna haikreda haibani mi bu chophan basu yam haibani as tamo hogi wari do puthoknu ko mi mamang sido magi sina mamang da leirabani na hekai basu phari ba as tamo yari ba tamo sidi yare he to kari machimanang no khangde Bema ngasidagi nangsu yumsigi mau haibado oiradabani sinane nachi oidoini amasina natai oidoini phare nang babungda khuramo babung namau khuramjari Kumar mamau atombigi haita kaujarakliba wadu tabada nungsina yare imausidi hagol mama Mai ga topirose adugane imung da pusambiro ai hayeng bawo hanaba ahan khara udarukhige hana yanadrabaso saunaki walairabaso matang sidadi aikhoina khara non batabani kangthok batam batabani pusambiro mayam singado imung da changnaba taunari pari hoigi get ado sapukan na kauri aduga rangamlagi mabung John makhoi sing ado sauna changlai khamba na ngauda pari bu Johna phudarai aduga stumna harai Johna nangda kari thauna leiduna aigi kholdagi aigi chanbu boba nangi kri na tikla hai nang ngasidi aigi kuta sibatari ne maitai macha ai nang bu hat gani asi hairaga pari bu Johna thine phurami Manau bu phubu ubada pamen laiba yaramde aduna asawa phazin bangam traduna John gi manak tamna maibul ama paisalapagum paisalai aduga manau bu phuri ba John bu chingthoklaga pamel na phudarai ngasi phawbada pari bu makhoina khupakna thabadi lairedana mitna kanna phawba yengdriba manauni aduga Johna karisu laitana manau bu phuba aduda pamel asawa phazin bangam khide aduna John bu sini nani khangdana phudarai nakal amaromdana John ga lakminariba makhoi kharedadi pamel gi sawong sada do ubada akiba phawraduna karisu tawba ngamdana
ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯔꯦꯡꯉꯝꯂꯥ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯣꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥ? ꯑꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯒꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯊꯤꯕꯨꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯈꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯀꯤꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯗ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯖꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯖꯣꯟ ꯑꯄꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯄꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯦ꯫ ꯖꯣꯟ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯣꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯃꯥꯒꯤ ꯖꯣꯟ꯫ ꯖꯣꯟ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥ ꯑꯄꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯣꯟ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯖꯣꯟ ꯑꯄꯥꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯠꯈꯤꯗꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯠꯅꯩ ꯁꯥꯎꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯁꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯥꯏ ꯅꯁꯦꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯃꯔꯨꯞ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯖꯣꯟ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯇꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯈꯥꯛꯈꯤꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯔꯦꯡꯉꯝꯂꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫
Hayeng nangbu nangi ama khoiga loinana ngantana lauko apa nangbu ngairongge apa ai basoidana ngairamuko apa yare kablanu tahoide kappa Ichan Sunita nabungbu waraubiganuko tada haina kaujarage hauzikti tada Nazana warauba nawaitaba karisu lejade haukibana haukre hauzikti nusinana lairaga loridana Ichangi bukjel sedi atangbani adudi phare itaw akhoiso amuk halage hayeng namause nganna thembirauko aduga angangsinggi Tauramse ikoi koidana pangthoklase hoi itaw yobiro akhoiso soidana nganna thenjarage phare adudi itaw akhoiso mu halage angangsing halasilao asomna makhoising ado loina hanakhirami akhoi police officer si ngasidi nabaina fuzana phudagrene ko asinaso police oraga phattaba tawami phudoini kai Aidi noktum nokningine Kaino tamo Ibaidabu kut kamai handoino Nuksi kupu kawe Ngasaigido Nuksi kupu do Nuksina ku yorambagi matangsu yorokdaba nate Hai yare Nui anigi warido Imo ibema nanause imungda pusanbiro Lao ipa changniko Lao changnasi Hai ani Noi niso lauko Asumna makhoiso harau nairami Matamsu tapna haukibana Pari amadi rengamla Makhoi anigi luhongbagi matamsu lepkre Phone dani Nangi kari walege jano Aigidi Kristo watreda Tamocha Ado Kainom hangene Nangna maitegi gazengnay Uplaga luhongninglise Marang kaigino Tamocha, nang bunusi bagini. Haizing porki numita, aikogi chanabigi. Taurangi iba, traditional dress to, stakre. Adobo, lohong bagi numit asidi. Aina, apa amadi, ibong. Makoy da haibani ko. May taigi pizolda, lohong zage haibada. Makoy naso, ihabiye. Ayam harawi tamocha. Aigi nupise, iham nusi. Nang bahusima, aigi inakta, tamnang nisano. Is nangi ngamtabado tauranu aise nangi nanagta hayingdagi leradabani leirani adubu hauji hekta inakta thamnilagba yare pharese aisa thamlage ama hoina dawrese aisa mateng khita pangluge ko hoi thamjaro asamna rengamla amadi pari kol thamnakre Ngasidi rengamla pari makhoi anigi punsinli punsembagi namit lohongbagi numit haibado orami rengamla di hana phasaribagi mathak henna mathoi haplage haibagi matagum kokto ubli ningthirabi kazengli magi tabaraba saban adudana reson phoritna tangjari khwangdana phanik mahi ngaibi ngakta siriba lik makhan nada yaliba sana Hena mathoi haplage haiduna makeup artist aduna kihibadasu rengamladi maitei nupi amadagi jangtadana hena phasakre matamna asam chatkibana borso yarakladuna borgi phamhamda ngahak phamlaba matung mamdok mayaida pari phamkre ngahak leraba matung kainyasu thorai kainya thorakpa matamdadi babok singsu kainya da mitham thamkre lohongba lakpa nupi amaga Nupi amadi nupa anida Thagat wahaitana ihomkre Borna su hindi kainana su tadi Ichema onthokna su phasakhreda Ichema sunitagi mamaw atombisiti Lairimbiga chamana iminangbo Asigumba imhaw amataga Aikhoigi su laklabadi Onthokna nungaijakhrani dako Aikhoigi laibak sidadine tamdraba khangdeda ibema Asomna tapna haukibana Kondo hukbagi matang yorokpada Mayam adu lausinnarai matamna asum haukibana hauzikti lohongba loiraga mayam nupi thilai nupa mayumda ngahak mayam adu phamlamlaba matung mayam singsu mayumda loina hanakhirami cha ising charaba matung
ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯦꯡꯉꯝꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯊꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯆꯅꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯥꯔꯤꯅ ꯔꯦꯡꯉꯝꯂꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ꯫